Štvrtý deň mi ide úplne hlavu roztrhnúť. Je to v pohode, lebo aspoň nemyslím na nejaké trpnutie ruky alebo na ostatné problémy. Ešte to je z toho svalu, lebo celý krk mám stuhnutý. Pravdepodobne z toho, že pozerám stále do toho počítača a som úplne pokrútený nad ním, takže tu je výsledok. Čerstvý vzduch, trochu práce a potom verím, že tá masáž bude. Porádne! You ain't messing with the flow, you ain't messing with my vision. Messing with the money, you ain't messing with decisions. Yeah, you messing with the team, then you messing with the squad. Mess with one of us, you be messing with them all. Yeah, yeah, yeah. Staying up late, making it right, living it up to my name. Focused on doing it better. You just be doing the same, you doing it lame. I'm doing like everything changed. Forget all the money, forget all the fame. Počúvam, dnes na 11:30. No, viem to stihnúť aj dnes. The flow, you ain't messing with my vision. Messing with the money, you ain't messing with decisions. Yeah, you messing with the team, then you messing with the squad. Mess with one of us, you be messing with them all. You ain't messing with the flow, you ain't messing with my vision. Volala mi doktorka, zmenila mi termín. Idem na konzultáciu, čo chodím v podstate pravidelne. Chcel som sa tu zastaviť, lebo je to nemocnica vlastne, v ktorej som sa narodil. A vyzerá to asi takto teraz. We some all-stars, we some capitans, we some winners, we go so hard, never giving in to no critics. I can do it, do it, do it, I knew it all. I said I can do it, do it, do it, I knew it all. We some MVPs, we the state champs, getting scouted, I believe in me. Never really cared, no doubters. I can do it, do it, do it, I knew it all. I said I can do it, do it, do it, I knew it all. Máš tam hlas na tej kamere? A jasné, To blow like runny nose, just destiny. Not what they chose, they tested me. I'm breaking foes, I'm hot now, ain't ever froze. Can't injure me like Derrick Rose, and that's real now. Tell me how you feel now, coming for the steal now. Doing what I can for the fans, I like my shit and help us build now. A 9-mesačné nosnice za 2 € za kus, pri odbere 10 kusov €50. Okrem toho, že budem robiť nočného strážnika, si kúpim nosnice. To budú vajčiska. Sice ich nejem, takže nevadí, budem sa s nimi túliť aspoň. Chvála Bohu, po 5 dňoch mi konečne ustupuje tá bolesť hlavy. Včera som bol na masáži, takže Palino mi to celkom rozmasíroval, chvála Bohu. Trpnutie ruky, no, není košer, ale tiež to ustúpilo, takže chvála Bohu dobre. Nohy ostávajú na tej štandardnej úrovni, ale je to lepšie, určite lepšie ako pred liečbou. We chilled out and that's real shit. Go 0 to 100 like real quick. I got more will than Will Smith. Just starting out, but I killed this, so let's build this. Listen while I'm telling my story. Had a couple rough years, but still. Je štvrtok ráno, je to 7. deň, čo ma bolí tá hlava. Nie je to moc príjemné, ale pri rôznych pohyboch mi idú vystreliť tie spánky. Tá masáž mi trochu pomohla, akože trochu sa mi uľavilo, ten ďalší deň, ďalšie ráno bolo v pohode. Teraz to mám zase a chvála Bohu, už zajtra dojde Roberto, fyzioterapeut. On je frajer, on ma napravá podľa mňa raz, dva, tri.